Paweł, Co? już my są na antenie. Co padasz? Już my są na antenie. Bo ja to przekładą. Witam was wszystkich. Fest pięknie, witam was ja, Paweł Polok i witam was Ewa z firmy Berger. Dzień Ewa dobry. już was powitała, a ja jak widzicie waża, przekładam to wszystko, bo mamy... Przesuń się trochę. No już się przesuwam, ale ja muszę powiedzieć, że my mamy nowy sezon szlagierów i wiców. No ale że my jeszcze żyjemy wakacjami, to my się zrobili takiego grilla. Jak widzicie, fajnego grilla nam postawiła firma Berger, fajne wuszty, roztumańte dobroci, a Ewa jak zwykle już tam coś rychtuje. Od razu wam godam, że narychtowani też są nasi goście. Już za chwileczkę będą na ekranie. Kto to jest? Tego wam nie powiem. Będziecie musieli chwilkę doczkać, a będzie to doczkani fest przyjemne, bo Ewa już sam coś rychtuje. Co to masz, schab, czy co to masz, wieprzowina, wołowina? To jest schab, ale peklowany. U nas w Mhm. zakładzie możesz taki kupić, w każdym sklepie sobie możesz zamówić Mhm. i dostaniesz. To jest fajny schab, bo bardzo szybko się go robi na grillu. Ja. Bazylia. Bazylia, Jak się to nazywa? Widzisz, już zapomniała, a ja ci Tymianek. powiem, to jest tymianek, tak jest. no. No taki przyrząd mamy, jak ja go mam w ręku, to się wszystkim przypomina wszyscy zaraz. boją. Tak jest. Cytrynka, Mhm. oliwa z oliwek, Czyli czekaj, doczkaj, bo to musi być tak, musimy to widzom powiedzieć. Tu żeś dała bazylia, tymianek, tymianek, sok z cytryny, oliwa z oliwek tak, i czosnek. czosnek. Nie solimy, Nie solimy bo nic. schabik już jest wystarczająco posolony. To jest bardzo ciekawe, bo czasem kogo najdzie, żeby posolić, bo wiecie, jak się czosnek połączy z nabiałym, z białym serem, to się robi taki płonę i trzeba fest posolić, ale jak widzicie, ten schab już w sobie jest zapeklowany, posolony, no to żebyście nie przesadzili, bo jak go dały stare baby, posolić zowdy idzie. I nie chodzi no o schab. Ja se to teraz wyfyrlą, wiesz? Mhm. A ty możesz puścić jako fajną pieśniczkę. I bardzo dobrze, że o tym powiedziała. Zaglądamy na bardzo fajną śpiewka, a zaśpiewa nam w letnich jeszcze klimatach Nadia. Tyciową godą, że jo to smola, jo przeja chłopców z Opola, a im że Karlus to żaden szpas, jak lotosz za mną, to tracisz czas, a im że Karlus to żaden szpas, jak lotosz za mną, to tracisz czas. Jo je szwarno frela, dejcie pozór synki, umia dobrze ważyć i śpiewą piosenki. Lubię śląską kotka i śląskie zwyczaje, chcę takiego chłopca, co najmocniej przaje. Tyciową godą, że jo to smola, jo przaja chłopców z Opola, a im że Karlus to żaden szpas, jak lotosz za mną, to tracisz czas, a im że Karlus to żaden szpas, jak lotosz za mną, to tracisz czas. Lubię chłopców z Mazur i centralnej Polski, ale ja uwielbiam ten dialekt opolski. Mnie się podobają te śląskie nawyki, nie chcę synka z Niemiec ani Ameryki. Tyciową godą, że jo to smola, jo przaja chłopców z Opola, a im że Karlus to żaden szpas, jak lotosz za mną, to tracisz czas, a im że Karlus to żaden szpas, jak lotosz za mną, to tracisz czas. Rozpowiem szczerze, bo mam mało czasu, że ja to śpiewała tak ino do szpasu. Kto mnie trochę słuchał, tym się poszczeluje, że to przeca ino się fajnie rymuje. Tyciową godą, że ja to smola, ja przeja chłopców z
Fyrlo, masz to już wyfyrlane? Bo Ja mam to już fyrlone. wyfyrlane. Mhm. Teraz będziemy nakładać na schab. Bierzemy po jednym Bierzemy i nakładamy, ja? i nakładamy fajnie. No, muszę powiedzieć, że Fajny kolor, nie? wunio fajnie, wygląda też fajnie. Jesień idzie pomału, a my mamy taką fajną świeżo zielenina, choćby w maju. A do maja jeszcze trochę czasu zostało, ale będziecie widzieć, za chwilę będą godni święta. Boże Narodzenie to tłumacza do Ślązoków inaczej. No i co, jak to już pomału mamy taki pomazane, To na grilla. Z każdej strony wystarczy po 5-7 minut i tak będzie, szybko, będzie wartko. bardzo soczysty ten schabik, naprawdę. No dobra. Możemy nakładać, z drugiej strony sobie już na grillu potem posmarujemy. No to nakładamy. Obejrzymy, co to z tego będzie. Powiem Ci, że fajnie wonią. Te busztliki to już w ogóle fajnie woniają. No. Tyś już ich tu przed tym zaczęła Ja, rychtować. bo ja wiem, że ty jest zawsze głodny, wiesz? O, niegodny. I co, zawieramy? I zawieramy. No to zawieramy. Zaglądamy się na bardzo fajny nowy szlagier. Jak to będzie fertik, to za ruski do was wrócimy. Słyszałaś, że radio śpiewka jedna. Od tej pory być po głowie lotomi. Chcę spróbować, ale język chowy zdrewna. I joloraury jednak nie tak brzmi. Zaczęła lotać po chałupie w wielkim szale, ale gęba nie chce słuchać nic a nic. Durś próbuje, nie wyłazi mi to wcale. Joloraury jednak nie tak brzmi. Poszukała w internecie takie cudo. Już w kolumnach ryczy to na całki dom. Durś próbuje, może w końcu mi się uda. I joloraury jednak chyba mam. I ową godą zaś to trudne takie nie ma. Ino w gębie gimnastyka zrobić trzeba. Zaśpiewajcie wszyscy razem ze mną teraz. Joloraury, rytiri, joj, ha. Joloraury, alari, joloraury, alari, joloraury, alari. Joloraury, alari, joloraury, alari, joloraury, alari. Joloraury, alari, joloraury, alari, joloraury, alari.
pięknie nam zagrali. Ja ci to otworzę, bo to by trzeba było z drugiej strony posmarować, Ja, nie? my sobie to przesmarujemy i przełożymy te schabiki. Aha. Jak to wunio. Czekam na tego, co wymyśli, co by wuń przez telewizor przesyłać. Wiesz, to wtedy by woniało, by woniało. I obracamy, ja? I obracamy. Obejrzyj. Tak, to już gore. Zawieramy. Możemy zamknąć, a ja w międzyczasie zrobię sałatkę do tego. Rób sałatka, bo to będzie zaroski gotowe, pra? Tak, za chwilę to będzie gotowe. Z czego to będziesz robić ta sałatka? A więc tak, tu mam przygotowany surowy kalafior, koperek i ogórki małosolne. Mhm. Do tego dajemy A łyżek- wiesz, że język polski się różni od języka śląskiego i jak powiesz po polsku sałatka, no to jest sałatka. Sałata to jest sałata. A po naszemu sałata to jest szałot, a sałatka to jest salat. Kartofel salat, nie? To jest co? No salat taki, nie? Taki kartofel salat, ale ty nie robisz kartofel, no ogórki, co jeszcze? Kalafior, koperek, Mhm. musztarda ostro i jogurt A naturalny. ja ci powiem, ty jest przydyktowane, tyś już tu wszystko miała gotowe. Ja wszystko to trzymy na grubych oczkach. Mhm. Teraz ino wymieszać, trochę soli, korzynio i gotowe. Ktoś się ode mnie nauczyła, że się go do korzeni. Ja też mnie czegoś nauczysz, ci powiem. No właśnie. Wygląda to fajnie. Trzeba to porządnie wymieszać i będzie gotowe. Ja. I Możemy, taką sałatka nakładamy na talerz. możemy sobie już Wiesz co, dać. po mojemu to ten schab już jest gotowy. Paweł, możesz już otworzyć grilla? Dobra, obejrzymy. Fajnie, wunio. Poli Fajnie, się. Wunio, daj sam Gore. jeden kawałek, zaraz Już. kosztujemy. Obejrzyjcie. Ten obrócimy, a ten wezmiemy. Świetnie. Świetnie, nie? No mi kapło, ale nie szkodzi. Na grillu może kapnąć. W końcu to nie ma przyjęcie u jakiegoś konsula albo nie wiadomo kaj. Ale nie masz jakie widełki noża, Chłopie, bo ja mam wszystko. jak to wunio, no Chcesz obejrzymy. skosztować, ja? Tak, no jasne. Proszę. Zaroski obejrzymy. Czy to będzie szło jeść? Nie, jaki to masz dobre. Soczyste, pyszne, nie? Zaglądamy na fajną śpiewka i idziemy do naszych gości. Śląsku, mój kochany, także Cię zostawią. Sadzą umazany, na placu się bawią. Tam we Familoku wszyscy Ci zostali, którzy mnie od bajtla tak mocno kochali. Tam we Familoku wszyscy Ci zostali, którzy mnie od bajtla tak mocno kochali. Śląsku, mój kochany, Tyś jest moje życie. Ja Cię nie traktował jak ża należycie. Śląsku, mój kochany, Tobie bije serce, a tu moje życie przebiegło w rozterce. Śląsku, mój kochany, Tobie bije serce, a tu moje życie przebiegło w rozterce.
Tam został mój ojciec na dole zasuty i ten smród z oksydki dzisiaj powiem huty. Wszystko tam zostawił, całe szczęście świata. Dzisiaj łzy wylewam, choć po tylu latach. Wszystko tam zostawił, całe szczęście świata. Dzisiaj łzy wylewam, choć po tylu latach. Śląsku, mój kochany, tyś jest moje życie. Ja cię nie traktował jak należycie. Śląsku, mój kochany, tobie bije serce, a tu moje życie przebiegło w rozterce. Śląsku, mój kochany, tobie bije serce, a tu moje życie przebiegło w rozterce. Bernatka i Jurek są z nami. Witamy was fest pięknie. Witamy. Witam was. Widzicie, jak są my tak fajnie, nastrojowo, Tak fajnie, cicho dokładnie. bo my są w Rydutowach. Firma Berger nos sam tak pięknie gości. Włonio to wszystko pojeść się też możecie, wiecie? Jasne, że będziemy kosztować, a powiem Ci, że rzeczywiście gościna z takimi delicjami, no to coś, o czym tu więcej marzyć. Coś pięknego. Piknik. Pogoda nam się trafiła. Ja, niby wakacje się skończyły, no ale jeszcze taki fajny czas letni. Dziecka się mogą pocieszać, że do 21 września jeszcze mamy lato. A wiecie, że dokładnie żeście byli u nas rok temu? Tak właśnie my próbowali obliczyć, kiedy my u Ciebie byli, a jak tak genau, no to już teraz wiem, czemu taką gościnę tu mamy. Ja, bo to jest Rocznica, tak, rocznica. No to godejcie, co przez ten rok się u was nowego wydarzyło? A co się wydarzyło? No płyta, która już trochę jest na rynku, ale są nowe teledyski. Co się jeszcze wydarzyło? Mnóstwo grań, mnóstwo koncertów. Mnóstwo koncertów i to takich czasem, że nie możemy sobie wyobrazić, bo jedziemy gdzieś bardzo daleko. Tylko to mnie ciekawe, jak tam będzie jako publiczność. Taki koncert właśnie mieliśmy we wrześniu koło Poznania. Wyobraźcie sobie, że wjechaliśmy do miasta i nagle pan, co prowadzi, poszliśmy sobie jeszcze na rynek, odom przed koncertem sobie tak fajnie zjemy i pan, co prowadzi rower, no tak mijo i za chwilę pani Bernadetto, jak fajnie, że pani już przyjechała. To ja miał to samo. Takie przyjemne, ja. bo to wiesz, 500 km od domu my byli. Właśnie w Wielkopolsce, ale tam ludzie lubią się tak fajnie bawić, tak Ja. po naszemu. Kochają nasze piosenki i to Znają. jest takie fajne. To jest takie fajne, bo śpiewają, pełny amfiteatr, my mieli gości, także No, naprawdę... podobno 1500 ludzi było. Tak. No to pięknie. No, także takie naprawdę niesamowite. Powiem Ci, że ten rok był łaskawy i by my zgrzeszyli, aby my powiedzieli inaczej. I myślę, że trzeba się cieszyć z tego, jak jest, nie narzekać, bo w drugą stronę mogłaby być gorzej. Także Oczywiście. my jakoś nigdy nie wyskakujemy, że wiesz, musi być niezakładome rzeczy. Dzieje się to po prostu, to co jest, przyjmujemy i się cieszymy. Dzisiaj też my nie wiedzieli, że sam taką gościnę będzie. To nie będziemy grzeszyć, nie będziemy będziemy. narzekać. Jak godamy o tym naszym lecie, o pięknej pogodzie, to obejrzymy się wasza śpiewka, wasz teledysk Ja, o lecie właśnie. o lecie. Ja kocham lato. No to zaglądamy. Ja kocham lato, te długie ciepłe dni. Ja kocham lato, po nocach mi się śni. Kocham
czasu nie da się zatrzymać i poczekać trzeba znowu cały rok. Minie smutna jesień, biała zima i wiosna już będzie o krok. Jakoś ze mną musisz to wytrzymać. Śniegi, deszcze i ten dołujący mrok. Jak w Amolu blues, ten klimat to nie to. Ja kocham lato, te długie ciepłe dni. Ja kocham lato, po nocach mi się śni. Kochane lato, kiedy słoneczko lśni, wtedy śpiewać i żyć łatwiej mi. Ja kocham lato, te długie ciepłe dni. Ja kocham lato, po nocach mi się śni. Kochane lato, kiedy słoneczko pięknie świeci, chce się żyć. Kocham lato, te długie ciepłe dni. Ja kocham lato, po nocach mi się śni. Kochane lato, kiedy słoneczko pięknie świeci, chce się żyć. Zaglądam właśnie na waszą nową płytę. Ona jest naprawdę ładnie wydana, wiesz, i to mi się podoba. No to dziękujemy za takie miłe słowa. Tak, powiem Ci, że to tako i zasługa tego, kto tę okładkę tak robił, ale myślę, że dużo tu podpowiedzi było naszych takich zespołowych. To dobrze. No. Ta płyta oczywiście możecie wygrać w naszej liście szlagierów po śląsku od poniedziałku do piątku propozycje do listy szlagierów po śląsku, a w sobota podsumowanie i konkurs, a komu by się nie udało wygrać, ten mogę sobie ją kupić. Styknie, że zadzwoni do naszego sklepiku, numer macie na stronie internetowej www.listaszlagierów.pl, a jak kto nie chce dzwonić, no chce przyjechać, to niech przyjedzie do naszego szlagierowego sklepu Szkolak do Rybnika na ulica Kościelno 5, tam ma wielki sztand ze śląskimi szlagierami, tam też ta najnowsza płyta Bernadety Kowalskiej, no i same fajne utwory na tej płycie. Też dziękujemy, że tak fajnie godasz, ale myślę, że rzeczywiście ta płyta się bardzo dobrze przyjęła, bo już na tych koncertach, trochę już ta płyta z nami jest i już na tych koncertach po prostu śpiewają z nami te piosenki. Myślę, że jest dużo w nich dobrej rytmiki, takiej melodyjne są. I Także- zróżnicowane. I zróżnicowane przede wszystkim też. To Tak, ja Ciebie tu dedykuję, chcę być dzisiaj tylko Twoja. pierucha. I macie do tego teledysk? Nie ma Jeszcze nie. To To teledysku. dobrze, bo byście musieli zaglądać po tym. No, ale to właśnie to tak, jak będziesz słuchać, to tak specjalnie posłuchaj się tego kąska, bo jest naprawdę Tak bardzo pościeluwa. romantyczny. Jak pojada... Lubisz pościelówek? Lubię, jak pojada nazad do domu, to by da się słuchał, a teraz my wszyscy posłuchamy pięknej śpiewki, zaglądamy na teledysk. Piękne kwiaty, dobre słowa. Na chwilę siądź, uśmiechnij się, dzisiaj okazję masz, by wspomnieć dni dobre i złe, miniony czas. Twa przyszłość jest pośród gwiazd, gdzieś zapisana, a szczęście nigdy nie opuści cię. Piękne kwiaty, dobre słowa od przyjaciół są jak tęcza kolorowa na błękitno złotym niebie.
do Z. Na jawie sen, co tylko chcesz, nie będzie źle. I przyjmij w prezencie te życzenia szczere. Każdego dnia niech wszystkie spełnią się. Piękne kwiaty, dobre słowa od przyjaciół są jak tęcza kolorowa na błękitno złotym niebie. Wielkie serce namalował ktoś dla ciebie. Piękne kwiaty, dobre słowa od przyjaciół są jak tęcza kolorowa na błękitno złotym niebie. Wielkie serce namalował ktoś dla ciebie. Wielkie serce namalował ktoś dla ciebie. Ty, Rychtyk, lubisz piękne kwiatki, takie jak ci przynoszą i dobre słowa, czy nie? I to lubi. I to lubię, chociaż wiesz dobrze, są po sobie, że teraz te czasy minęły, żeby nas tak panowie zaskakiwali z kwiatkami. No mnie, wiesz co, nigdy mnie chłopy nie zaskakiwały z kwiatkami, muszę ci Ale powiedzieć. nie, jako mężczyzna często przynosisz swojej żonie kwiatki. Bardzo. A, no to przepraszam. tego się to będziemy zwracam, trzymać. I tego się będziemy trzymać. To oficjalna wersja. Oficjalna wersja, ale rzeczywiście może czasem te kwiaty nie są tak ważne jak takie dobre słowo. Moja teściowo może to potwierdzić, a na pewno na nas zagląda. No to fajnie, to pozdrawiamy teściowe wszystkie. Ale rzeczywiście w tych czasach to myślę, że dobre słowo jest takie najważniejsze, bo tych słów tak coraz to mniej dobrych używamy, bo ten czas nas goni. To wiesz, czasem się rzuca słowo, a dopiero się potem zastanawiamy, co my No powiedzieli. właśnie. I stąd się wziął taki tytuł i właściwie tak przekornie, bo rzeczywiście płyta miała nazywać się tak jak utwór, który też jest na tej płycie, Tańczyć chcę. Miała być to taneczna płyta, też I właśnie, jest chyba i jest taneczno, ale o tym temacie głównie. A stało się inaczej. Utwór Piękne kwiaty, dobre słowa był realizowany Na przez samym Julka końcu. na samym końcu i wygrał I ten tak my tytuł. podjęli decyzję, żeby jednak to była tytułowa piosenka. Tak, wygrał ten tytuł. Ale śpiewka Tańczyć chcę też jest na tej płycie i jest to wasz najnowszy teledysk, dobrze pamiętam, czy jeden z najnowszych? No, wydaje mi się, że właśnie to jest najnowszy teledysk. Jak w kolejności, jak ta płyta powstała i były teledyski realizowane, to Tańczyć chcę to jest No jest to najnowszy, ostatni teledysk. nakręcony. I myślę, że taki bardzo udany, tak jak sam tytuł tej piosenki wskazuje o tańcu. Tutaj pięknie muszę pochwalić nasze działuszki. Ewelina, Zuzia, Monika pięknie zatańczyły. Miały No. super I partnera. musieliśmy sobie samolot kupić na tę Kupiliśmy okazję. sobie awionetka, Rychtyk Richtig, mamy i swoja. furgocie, ja? Nie, Nie, bo Czemu? ja się boję. Jurek się boi, a teraz dopiero zbieramy na paliwo, bo wie, że paliwo jest drogie. No Do takich daleko. samolotów i wszystkich, co w lufcie latają. To zaglądamy, jak żeście to też furgali tą awionetką. I dronem tam. I dronem, także Wszystkim. duży nakład pracy. Teledysk my nagrywali dokładnie 12 godzin, ale była to niesamowita przygoda. No to obejrzymy, co to z tego wyszło. Gdy mężczyzna jest nieśmiały, to nie wolno spłoszyć go. Najpierw kroczek mały, potem coraz większych 100. W tańcu go zdobędziesz, jeśli sposób znasz. Kiedy cierpliwa będziesz, wtedy pewność masz. Gdy popłyną pierwsze dźwięki, wszyscy w koło tańczyć chcą. W rytmie tej piosenki nogi się do tańca rwą. Na parkiecie jeszcze miejsce znajdzie się.
Może w ramiona swoje wreszcie porwie cię. W tańcu miłość zapłonie i zabłysną oczy, jakby to był pierwszy raz. W tańcu łączą się dłonie, uczucie przepełni nas. W tańcu serca gorące biją w tak muzyki, żadnych nie potrzeba słów. W tańcu księżyc i słońce w jedno połączą się znów. Po co chować się do kąta, szczęścia nikt nie znajdzie tam. Amor nie zagląda do zamkniętych serca bram. Ile daje życie, tyle można mieć. Żeby się bawić znakomicie, trzeba chcieć. W tańcu miłość zapłonie i zabłysną oczy, jakby to był pierwszy raz. W tańcu łączą się dłonie, uczucie przepełni nas. W tańcu serca gorące biją w tak muzyki, żadnych nie potrzeba słów. W tańcu księżyc i słońce w jedno połączą się znów. Rychtyk fajnie to wyszło, wiesz? No, Muszę powiedzieć. Działchy bardzo maszkytnie zatańcowały. Chyba Ci się podobało. Bardzo fajnie. A jaki macie Fajny lotnik był tam. Fajny lotnik, ja. A jakie macie najbliższe plany teraz? No myślę, że już pomału tak się zabieramy do nowej płyty. Tutaj głównie to jest praca Jurka w studio, niech coś o tym powie. No już każdy wykonawca go do nowej płycie, my to tak po cichu robimy, ale prace idą bardzo owocnie, że tak powiem. No toż to chwalić Boga. Nie spieszymy się, Josia nie spieszę, bo na razie jest na etapie kompozycji, aranżacji. I przekładamy tego, że zespół dobrze działo, że ma nie wiem ile płyt, po prostu dużo tych koncertów mamy i to takich tematycznych, gdzie trzeba specjalne utwory robić, gdzie wiesz, stroje, całe takie widowiska i przez to nas nie goni to, żeby ta płyta była 10, 12. Także nie ma jeszcze planu, kiedy będzie wydano, czy będzie to na jesieni, przed świętami, czy w przyszłym roku, jeszcze gdzieś na wiosnę. To wszystko będzie zależało od różnych czynników. Czyli krótko mówiąc, działo cię. Działamy cały czas. Działamy i w studio, i lotumy, i gromy. To ja mam do was propozycja. Tak. Za tydzień, żebyście zadziałali i jeszcze raz przyjechali pogadać, bo pomału nasz program dobiegł końca, a my jeszcze w zasadzie nie zaczęli gadać o tym, coście przez ten rok zrobili. To bardzo się cieszymy i myślę, że zaś tak będzie ekstra gościna. No to za tydzień A widzimy. będzie takie dobre jedzenie też? Będzie wszystko za To się tydzień. cieszę. Widzimy się zaś. Jo, zapraszam was fest pięknie, oczywiście na Szlagiery Iwice w przyszłą niedzielę, tradycyjnie o 18, o 6 na wieczór. Jutro widzimy się w propozycjach do listy szlagierów po Śląsku od poniedziałku do piątku, w sobota tygodniowy finał, podsumowanie naszej listy, a za tydzień, tak jak padł, drugą część spotkania z naszymi gośćmi. Byćcie koniecznie z nami, trzymajcie się, do zobaczenia. Do zobaczenia. Do zobaczenia.